Bore da, gobeithio bod chi wedi cael noson dda gwsg. Chi'n edrych yn ffres iawn dipyn. I ni'n barod ar gyfer yr ail ddwyrnod felly o'n cyfarfodydd blynyddol ac mae'n bleser gen unwaith eto i alw ar y carchedig Aled Lewis Evans i'n harwen ni yn y defosiwn. Ni wedi pwyso'n drwm ar Aled isiws yn y gynhadledd hon. Felly croeso nôl Aled, diolch yn fawr iawn. Diolch ymlaen yn fawr iawn. Wel, bore da i chi gyd. Galwad i addoli, gweddiwn. Dyw y pethau bob dydd, rydym yn gwybod y fod yn dod atom mewn amrywiol bethau yn ein bywydau. Helpai ni gymryd amser yn ddyddiol i dy ganfod di yn y pethau sy'n ymddangos yn gyffredin mewn bywydau anghyffredin. Ysbrydolan innau i agor ein holl lwybrau, emosiynau a phenderfyniad yng ngoleuni bwriad cariadus y Duw hwn. Yn enw Iesu. Amen. Wel, croeso i wasanaeth boreol arall ac yn dilyn ein taith i stryd y gobaith ddoe. Rydyn ni'n dod yn nes ato ni yma heddiw gan gymryd fel thema y ddyfrdwy ddwyfol. A dyna yr emyn sydd yn mynd i fod yn emyn gyntaf i roi ni yn y cywair iawn. Hedd sy'n llifo fel yr afon, llifo drwo ti a mi. Llifo allan i'r anialwch, rhyddid bellach ddaeth i ni ac ymlaen. Wel, mae darlleniad a myfyrdod sydd gennau y bore yma yn gweithio fel gweddi hefyd. Felly dwi am i ni gymryd hwn fel gweddi, os gallwn ni gau ein llygaid, os gwelwch yn dda. Wrth i'r afon gwrdd ar llu,
Y mae niwl y wawr o'n cwmpas yn cofleidio fennau di, ac mi wn fod cariad rhywle wrth i'r afon gwrdd â'r llu. Mae na lais yn galw arnau, mae na law i'm harwain i, at yr heddwch sydd yn aros wrth i'r afon gwrdd â'r llu. Mae na ddirgel fan yn rhywle, lle caiff fenaid fod yn rhydd, ond yno nawr mae'r gwacter, a fu yno fi gyhyd. Y mae awel oer y bore, yn sibrwd wrtha i, nad peth rhwydd yw llwybr cariad, ond ei fod o yno i ni. A rhyw ddiwrnod falle weli wrth i'th galon giro i mi, fo na gwlwm arian rhyngom, yn goleuon llwybr ni. Agor dy galon i mi, ateb fy ngweddi nawr. Agor dy enaid i mi, arwain fi at y wawr. Fel mae niwl yn cael o'n cwmpas, mae o'n rhan o'm henau di, ac mi wn fod cariad rhywle wrth i'r afon gwrdd â'r llu. Agor dy galon i mi, ateb fy ngweddi nawr. Agor dy enaid i mi, arwain fi at y wawr. Amen. Geiriau Caryl Parry-Jones oedd y weddi i ni bore yma. Mae na gyfeiriad gan John Aubrey yn 1696 yn 'i lyfr Miscellanies am yr afon Ddyfrdwy. Pan fydd unrhyw Gristion yn boddi yn yr afon Ddyfrdwy, bydd golau yn ymddangos dros y dŵr lle mae'r corff, a dyna sut maen nhw'n canfod y corff. Dyna pam y gelwir yr afon, meddan nhw, yn Holy Dee, y Ddyfrdwy ddwyfol. Enw gwreiddiol Dyfrdwy ydy dŵr dwyfol, nid dwy afon. Cymaint i genedlaethau o bobl ydy'r afon sydd ar y gwastadaeth islaw i ni yma. Afon Ddyfrdwy sydd fel coflaid o amgylch yn bro yma lle mae'r undeb eleni. A hoffwn ni yn syml iawn y bore yma fynd â chi i 3 lleoliad sydd yn berthnasol, dwi'n meddwl, i'r daith heddiw. Y lleoliad cyntaf, ger y môr, ger yr aber, lle mae'r afon yn cwrdd â'r llu, ydy Abati Dinas Basing, ger Tre Ffynnon. Uchafbwynt yma yw Dyffryn y Maes Glas, neu mae rai yn deud Maes Clas oherwydd yr Abati, ond Ffynnon Gwenffrewi hefyd ger llaw yn gyrchfan Pererindod ar hyd y canrifoedd, ychydig i fyny'r cwm. Mae Abati Dinas Basing yn lleoliad arbennig o heddychlon, yn codi uwchlaw amser a dirwasgiad a diriwiad diwydiannau'r glannau, a man oedd yn gymaint o gaffeiliad i bobl yn y cyfnod Covid i fedru fynd i gerdded felly. Hyd yn oed yn ei oes aur, doedd y fynachlog hon ddim yn rhif lif y Sistersiaid, ac yma hynny rwsyd yn rhoi mwy o apêl falle i'r lle. Mae mewn cornel dawel ac yn heb ei darganfod gan lawer. Ond unwaith yr ewch chi i gau yr Abati ei hun, da chi yn teimlo bod chi'n llithro i fyd arall. Fe'i sefydlwyd yma tua 1157 yn dilyn sefydliad cynharach yn yr ardal ers 1132, ac fe beru yn adfail hynod iawn, i'r mynachod gilio 1536. Yn anorfod cafwyd mynachod o Loegr yma, ac roedd ei teyrngarwch yn gyfnewidiol yn y rhyfeloedd rhwng Cymru a Lloegr. Cysegrwyd yr Abati gwreiddiol ger llawr ffrwd fyrlymus o'r Maes Glas i Fair. Y mynachod oedd y cyntaf i droi potensial diwydiannol y dyfroedd i'w melyn ei hunain. Roedd yr Abati'n nodedig am ei groeso a'i letigarwch, ac yn y 15fed ganrif bu Gytun Owain yn byw, yn gweithio ac
ac yn ysgrifennu yma. Ef oedd yn gyfrifol am gofnodion yng Ngogledd Cymru ac fe roddodd lyfr du Dinas Basing at ei gilydd. Ac ymhlith atyniadau'r mynachdy, cafwyd drws i leugwyr gael bod yn rhan o ddigwyddiadau yr eglwys yno. Roedd gan yr Abati fuddsoddiadau, ond hefyd incwm sefydlog oherwydd cysondeb nifer yr ymwelwyr a ffynon Gwenffrewi, ac un o'r enwoca oedd Gerallt Gymro yn 1188. Ar ei ben llanw roedd to plwm, ffenestri lliw a ddirniedig yno, ac un o'r rhain oedd ffenestr Iese, enwog Llanrhaeadr, Dyffryn Clwyd. Dyddio o 3edd ganrif ar 10 wna'r rhan fwyaf o'r adeiladau presennol yn dilyn goresgyniad cantref y Berfeddwlad. Doedd yr Abati hwn ddim mewn lle mor ddiarffodd bryd hynny wrth gwrs, ac mae o yn ymateb yn ymddangos heddiw falle. Ond fel yn Glyn y Groes, yr Abati yn Llangollen, cafwyd traddodiad o ganu cywyddau i'r Abad, megis cywydd Gytun Owain, i Thomas ap Dafydd Pennant, yr Abad Cymreig cyntaf ar ôl 1282. Disgynydd iddo ef oedd Thomas Pennant, y naturiaethwr a'r teithiwr o Chwitffordd. A gwerthwyd gwlân mynachod Dinas Basing y marchnadoedd Flandris a Florence. Berys olion y tŷ siapter a'r clwysti yn fwyaf arbennig heddiw, a gwelir hefyd le tân anferth adeiladwyd yng nghyfnod croesawgar Thomas ap Dafydd Pennant yn y Ffreitur Fawr. Roedd rhaid cael 2 eisteddiad ar gyfer prydau bwyd pan oedd y lle'n ei anterth, ac fe renid gwinoedd o Aragon, Sbaen a Llydaw. A dywedir mai ei oes aur oedd rhwng 1481 ac 1523. Bellach dyma fan cychwyn llwybr y Pererinion, Gogledd Cymru, 134 o filltiroedd i Ynys Enlli. A gobeithio fod y gerdd gyntaf ma'n cyfleu ychydig bach o rin y safle, Dinas Basing. Mae tir yr Abati hwn yn gwneud i rywun blygu pen, fel magned yn denyn reddfol. Nid mewn gorfodaeth, ond mewn rhyfeddod o'r mwy sydd ar yr erwau hyn. Abati sydd bob amser yn disgwyl amdanoch pan ydych angen adferiad ac eglurder a goleuni o'r newydd. Diolch am yr adnodd hwn sydd fel ffynon ddihysbydd ar gaeau gwaelodion y maes glas. Yma cawn ymlacio yn o ti dro, ymryddhau oddi wrth ein hofnau, y pryderon sy'n gwasgu i gael yr hyddid hwn. Clywn leisiau eraill yn nesau, eraill sydd angen ymryddhau yng nghwmni'r heddwch sydd yma ers y dechreuad. Fel heli ar awel y morfa, fel ffrwd dragwyddol Gwenffrwd, Dinas Basing, ein noddfa rhag y nos. Wel, i fyny'r afon rwan yn nes at lle da ni yn fan hyn, heibio Caer ac i ardal, welwch chi o'r hos, y Meilor Saesneg, ac i le hynod iawn Bangor Is y Coed. Tiroedd eang ar lan yr afon a thir ffarmio da'r Meilor Saesneg, a arferai fod yn rhan o Sir y Fflint cyn dyfodiad Sir Wrecsam. Ardal y pentrefi difyr hanesyddol, eto ardal bedd yr uchelwyr, ac ceir y ffin amlwg iawn yn Holt, y bont dros y ddyfrdwy ydy'r ffin. Ac Hanma, ceir Llyn Bedydd, ac yna Bangor Is y Coed y mynachod, sydd â hanes anhygoel. Ac yma dwi am oedi am ychydig. Y Mangor Is y Coed, fel yn y Fangor Fawr yn Arfon, fe welwn ystyr yr enw o'r amgau tir o gwmpas eglwys. Bangor Monacorum oedd yr enw Lladin, o'i gyfieithu Bangor y Mynachod. Ac yn sicr hefyd Bangor dan y fforest fawr a fodolau yn y cyffiniau bryd hynny.
Canolbwynt y pentre ydy Eglwys Sant Dynawd, ger llawr afon. Dynawd oedd llefarydd yr Eglwys Geltaidd yn erbyn awdurdod Rhufain, a oedd yn lledu i'r tir. Ac yn yr eglwys ceir addangosfa barhaol o hanes y pentre, a mynach i adrodd peth o'r hanes yn Gymraeg a Saesneg. Pan ddaeth Daniel Defoe yma ar ei daith rhwng 1724 ac 1726, nododd mai Cymraeg oedd iaith Bangor Is-y-Coed. As for the town or monastery, scarcely any of the remains were to be seen, and as all the people spoke Welsh, we could find nobody that could give us any intelligence. Yn yr enwau yn y pentre, mae'r cof am y fynachlog bellach. Llwybr y mynachod, maes y groes, porth y gân i gyfeiriad, Cross Lanes, ac yna i'r dwyrain o'r filltir yn Ionsyth, mae porth cloi i gyfeiriad Penli neu Llanerch Bana. Ym Mangor Is-y-Coed, ymerthyrwyd y mynachod yn yr hynna elwyr gan yr hanesydd byd, beth bynnag yn frwydr Caer, bod Caer gryn bellter i ffwrdd. Ond oherwydd bod esgobion Celtaidd Cymru wedi gwrthod cydymffurfio yn dilyn dyfodiad Awstyn Sant i Gaergaint yn 597 oed Crist. Nid yn unig gydaeth Awstyn i Gaergaint, ond credir iddo ddod i drafod ym Mangor Is-y-Coed i geisio darbwyllo'r Cristnogion Celtaidd i dderbyn i ddull o addoli gyda Christnogaeth Rhufain. Ceir panel yn Eglwys Sant Dynawd yn dynodi'r cyfarfod yma rhwng Awstyn a 7 o esgobion Ynys Prydain, a'i fethiant i ddwyn perswaed arnynt i ildio i'r Saeson yn y flwyddyn 603 oed Crist, cyn y frwydr a ddilynodd. Credir bod mynachlog Bangor Is-y-Coed yn ganolfan grefydd a disg bwysig iawn yn hanes cynnar Cymru a'r Brydain Geltaidd. Credir bod aneddiadau Bangor yn dyddio nôl i 50 oed Crist, pan ddatblygodd yn ganolfan ddisg. A Dynawd a gofir yn enw'r eglwys oedd y milwr a ddychwelodd i ymddeol i'r fynachlog a sefydlwyd yn y 6ed ganrif gan ei fab Deiniol Sant. Roedd Dynawd a'i feibion Deiniol Wyn, nawdd Sant Bangor, Cynwyl a Gwarthan wedi ffoi o'r hen ogledd, o'r Heged. A cafwyd ffynon ddeiniol yn y plwy ym Mangor Is-y-Coed hefyd, hyd heddiw, ceir y ffynon yno, a cheir eglwysi wedi eu cysegru i'r sant crwydrol Celtaidd hwn, cyn belled i ffwrdd a Llydaw. Roedd cysylltiad amlwg felly rhwng Bangor Is-y-Coed a Llanilltyd Fawr, gyda mynachod yn dod o Lanilltyd i Fangor, gyna i rannau eraill o Ogledd Cymru. A dywed yr hanesydd byd ymhellach i 1200 o fynachod Bangor Is-y-Coed gael ei lladd yng nghyflafon y Saint, a bod unrhyw fynachod a oroesodd wedi ymsefydlu ar Ynys Enlli. Hyd yn oed os oes gorddweud gan byd, mae'n amlwg i rywbeth tyngedfennol ddigwydd yma. Ac mewn cofnod yn 731 oed Crist, dywedir am y fynachlog, the buildings were so extensive that they were divided into 7 parts, with a ruler over each, and each contained no less than 300 men. Mae'n debygol yr ymestynau ar ddwy ochr yr afon ac i gyfeiriad y cae rasus ceffylau presennol. Wrth newid cwrs gall afon gre fel afon ddyfdwy olchi olion hanesyddol ymaith gyda'r llu, wrth gwrs. Ond i mi ferus y dystiolaeth bwysicaf o fodolaeth y cynfyd Celtaidd yn enwau lleoedd hefyd yr ardal. Mae'r rhai yn ffafrio fod prif safle'r fynachlog i'r dwyrain o'r pentre presennol, lle mae nagodiad tir coediog a ffynon yn parhau. Ond roedd y gwastadedd ar hyd yr hyn da ni'n galw y filltir yn Ionsyth i'r naill ochr a'r llall, yn is-adrannau i'r fynachlog, oedd hi mor enfawr. A credir mai o dan dderwen y mynach, y maes y groes, y cafwyd y cyfarfod hanesyddol hwnnw
rhwng Awstyn Sant a'r Abadau Cymreig yn 613 oed Crist. Mae enwa fel Argoed, Carreg y Tranc, Pandi, Gerwyn Fechan, Dorlan Goch, Plas y Fron, y Ddôl a'r Wern yn lleol. A Bangor Is y Coed yw calon y meilor Saesneg, gyda'r rhwydwaith o lonydd gwlad i gyd yn arwen yn ôl at fan hyn. Y gweithiennau i gyd yn clymu i goron y gwastadedd ac yn tystio i hen dref Tadaeth a Phererindod. Wel, yn arferol, fe fydd drws yr eglwys ar agor bob amser, a does dim yn well na mynd i mewn yno i encilio neu weddio yn dawel. Ac ar un o'r achlysuron hynny, yr ysgrifennais y gerdd hon. Yma. Yma dwi'n teimlo bod Duw yn sbecian dros eich ysgwydd. Y tangnefedd sy'n treiddio yn gwybod popeth amdanoch heb ymyrryd. Yn derbyn popeth amdanoch yn ddigerydd fel un o'r plwyfolion yn cerdded i mewn heb yn wybod i chi, heb ysgwyd y seddau pren. Plygwn yn wylaidd hollol yma, a Duw fel rhywun yn nesau. Dof yn ôl yma at yr un sy'n clymu'r canrifoedd, gan wybod bod law neu hindda. Y bydd na groeso gwastadol ac adlewyrchiad sydyn yng Nghil Llygaid. Wel, yn ola y bore yma yn y gwasanaeth, dwi isio oedi hefyd ar lannau dyfrdwy yn Llangollen. Ac falle fyddwch chi'n deall pam. Dwi isio mynd fanno pan da chi yn gwybod am yr Eisteddfod fydd ym mhen rhyw wythnos rwan yn y parthau yna. Wel, i mi, mae gwir naws Eisteddfod Gydwladol Llangollen yn cael ei grisialu yn yr orymdaith hyfryd sy'n na drwy'r dre. Mae'n ddigwyddiad mor emosiynol a lliwgar, fel nad oes rhaid creu hype yno o gwbl. Ac mae'r cyfan yn naturiol iawn. A deiwn at bont Llangollen bob blwyddyn yn lles Gablinderog gan ddeheu am Eli'r galon a'i gael yn lluosog. Pobl o gyffelib fryd efo'r un awydd am gysgod cenhedloedd ydy'r pobl sy'n dod ynghyd. Ac fe syddwn ac ymlaciwn anweswn y pnawn di amser hwn bob blwyddyn. Deiwn yma i aildrydanu'r batris yn chwennych eto fyth edrychiadau gofalus trigolion y cwm tawel yma. Mae dechreuadau'r wyl yn hynod o ddiddorol. Harold Tudor yn enodigol o Dan y Fron, Wrecsam, a gafodd y weledigaeth gychwynnol. Newyddiadurwr oedd o fy'r Daily Post a swyddog rhanbarthol y Cyngor Prydeinig. Ac y mae Harold Tudor yn sôn yn ei lyfr Making the Nations Sing am glywed hogyn ifanc ar y lonydd y wlad yn canu emyn. In this ancient Welsh lane was a strange, ennobling contrast. A boy untouched by the turmoil encompassing his leader's world. A boy with a confident heart and a message on his lips. Ac fe ddatblygodd y syniad yn annibynnol wedyn gyda W.S. Gwyn Williams, y cyfansoddwr a'r cyhoeddwr cerddoriaeth, a chyfarwyddwr cerdd yr Eisteddfod genedlaethol ar yr un pryd yn y dechreuad, brodor o Llangollen oedd o. Wel, gwirfoddolwyr drefnodd gwyl 1947 yn gyfan gwbl, ffurfwyd 5 pwyllgor sy'n parhau hyd heddiw, cyllid, maes, cerddoriaeth, croeso a chyhoeddistrwydd. Byddai'r ymwelwyr tramor yn lletuan y dre bryd hynny, a'r ymwelwyr Prydeinig mewn gwlau mewn neuaddau a chanolfannau. Roedd gofyn i gystadleuwyr ymddangos ar y llwyfan yn ei gwisg genedlaethol cymaint a sy'n ymarferol ar adegau eraill hefyd. Yn yr wyl gyntaf, cafwyd 20 côr o 4 gwlad ar 10, a Movietone Cinema Newsreel a gofnododd Eisteddfod 1947, 8 munud o ffilm du a gwyn, a heddiw rhaid diolch i S4C am ddal i fod efo diddordeb yn yr wyl unigryw hon o Gymru. Ym 1949, daeth yr Almaen i gystadlu. Côr enwog Lübeck, a dyma chi'r côr a oedd yno ar ddechrau'r stori ac sydd wedi dychwelyd sawl tro wedi hynny.
Dydyn nhw erioed wedi ennill yn Llangollen, ond yn ddi-os, yn nhw ydy'r enwoca o gore yr wyl, Côr Lübeck. Dod o Lübeck yn yr Almaen wedi'r ail ryfel byd, dod yn hwyr y nos, yn ofni beth fyddai adwaith y bobl wedi cyrraedd, a gyrru'r plant a'r gwragedd allan gyntaf o'r tren. Yna drannoeth ofni camu'r llwyfan, ofni adwaith y dorf, cyn derbyn maddeuant. Y gŵr a gollodd frawd ar ddiwedd y rhyfel, yr arweinydd lleol a'r prifathro Hywel D. Roberts. Ac yna gwireddwyd y geiriau dirgrynodd o'r cwm, croeso i'n cyfeillion o'r Almaen. Methodd y côr a chanu am funudau lawer, oherwydd dagrau y criw. A tybed a yw'r un ysbryd o faddeuant a gadael i bethau fynd yn y tir heddiw. Ym 1986, am un ohebydd radio lleol i Sain y Gororau, mi gefais un ar fraint o gyfarfod Lwder Clos a ddaeth yn ei ôl yn arweinydd Côr Lübeck. Cofiai ddod i un o'r eisteddfodau cyntaf ar ôl yr ail ryfel byd yn 1 ar 15 oed, a'i dad yn bryd hynny yn arwain y côr. Arwain y gân, ond hefyd arwain y beryr undod ofnus honno gan bobl yr Almaen oedd yn ofni'r ymateb. Ond oherwydd bod cyffelib ddiddordeb mewn heddwch ac yn y celfyddydau gan griw o Gymru a chriw o Lübeck, rhoddwyd sbardun i'r wyl unigryw hon, a llwyddwyd i bontio mewn modd mor chwyldroadol. Byddai peth o'r pontio dewr hwn yn llesol iawn yn ein sefyllfaoedd cyfoes. Bu Hywel D. Roberts yn arweinydd llwyfan am 20 mlynedd. Cyflwynydd llwyfan ni arhosir oedd yn brif arweinydd y llwyfan hefyd am nifer fawr o flynyddoedd. Symudodd yr Eisteddfod i'w lleoliad presennol yn 1958 ac adeiladwyd y Pafiliwn Hyblyg yn 1992. Mae yna gymaint o ddelweddau'n dod i'r cwn does efo'r wyl arbennig hon. Y Pavarotti ifanc yn dod yn 1955, yn 2 ar 15 oed yn dod i ganu yng nghôr ei dad, Côr o Modena. Yna dychwelodd yn 2005. Yna dyna chi griw'r Crwydryn Llon, yr angylion gyda phlethu chwedl Dylan Thomas. Côr plant Obenkirchen o'r Almaen yn canu y Crwydryn Llon. A'i ffaldi-ra hwy yn treiddio i'r calonnau caletaf. Fe wnaeth yr wyl argraff fawr a Dylan Thomas. Are you surprised that people still can dance and sing in a world on its head? The only surprising thing about miracles, however small, is that they sometimes happen. Bu Terry Waite yn gadeirydd yr Eisteddfod am flynyddoedd cyn y clo. Soniodd am yr ysfa gref ganddo i glywed cerddoriaeth unwaith. Unwaith yn rhagor ar ôl ei garchariad. Ac fe glywodd ganu ar y stryd un tro yn ystod ei garchariad drwy ddiriau trwchus y gell. Fe enwebodd Terry Waite yr wyl ar gyfer gwobr heddwch Nobel. Dyma the area. For many years, the people of this Welsh town have demonstrated that they can make an enormous contribution to international understanding. During those years, many new friendships have been formed and many negative stereotypes banished. Ac y mae arwyddau'r yr wyl gan T. Gwyn Jones mor gyfareddol ac erioed gweitha'r holl trafod a fu yn ddiweddar arno. Sôn am fyd gwynfydedig y mae o, wrth gwrs, byd gwyn fydd byd ag anno, gwaraidd fydd ei gerddi fo. A dwi am orffen yn yr orymdaith, y pared. Dim angen creu teledu yma. Arhoswn yn amyneddgar ar yr hen bont yn yr haul, i dalu gwrogaeth i gymod gwledydd, i gynnig enfysau neu'n llygaid, i gael ein byd bach ninau a'n byw beunyddiol yn ôl i bersbectif, i gael ongl bont Llangollen. Oriau'r pnawn yn meddalu'n ddim wrth i'r tyrfaoedd hel, a chlystfeinio am seiniau cynta y chwth ein llorio. Does dim angen creu teledu yma,
dim ond rhyfeddu, stori ar dorri bob eiliad. Dim angen i'r siotiau newid yn wyllt ar y sgrin, dim angen gwneithio torf i werthfawrogi'r wyrth. Dyma'r pnawn pan mae amser yn mynd simsanu, fel maddeiant un haf ymhell yn ôl. Cyffyrddwn ar bont a gostrelodd wres yr hafau yn ei feini hen. Y gwres tambaid hwnnw a siapiodd y geiriau di droi'n ôl sy'n dal i ddod â dagrau i'r llygaid, croeso i'n cyfeillion o'r Almaen. Deiwn yma un pnawn bob blwyddyn gan obeithio cael cryfder i edrych ar ein gilydd lygad yn llygad, lle gynt buom lygad am lygad. Plyg y camra'n llaw forwyn siriol, colli'r cyflwynwyr yn y dorf, ac nid oes angen creu teledu yma. A'r gogoniant i'w enw ef. Amen. Wel, un o emynau'r wyl da ni yn mynd i ganu rwan i gloi. Efengil tangnefedd o'r hed dros y byd, a deled y bobloedd i fflewyrch i gyd, na foed neb heb wybod am gariad y groes, a brodyr i'w gilydd o dynion pob oes ac ymlaen. Bendith i gloi, gweddiwn. Ewch nawr gan gyhoeddi'r Efengil, nid yn unig drwy eiriau ond drwy weithredoedd, drwy'r hyn a ddywedwch a'r hyn a wnewch a phwyr ydych, bod i eraill wrth iddynt eich gyfarfod Crist, ac adnabod ei bresenoldeb bywiol drostynt ei hunain.